Awe nos ta pará dilanti Poliklinika Urologia. Un palabra ku por ta baigi tende, pero bo no sa kiko e ta enserá. Bo tabata sa ku un den kada dos persona durante nan bida por wòrdu afektá pa algu ku tin di aber ku e spesialismo aki? Ban paden papia ku dòkter Leon awe ku lo konta nos kiko e ta enserá i na Aruba kon esaki ta. Dòkter, na promé lugá hopi hende no sa kiko e spesialismo di urologia ta enserá. Bo por konta nos kòrtiku kiko esaki ta? Klaro. E vak urologie nos ta trata eigentlik henter e kanal di orina, kuminsando for di den rion, bai ful abou den e blaas i despues e prostaat. Spesifikamente e genitalia eksterno di hòmber, e prostat, e penis i e testikulonan. Hopi bia ora hende tende urologia di bia nan ta pensa ku bo sa trata hende hòmber so. Esaki ta korekto òf no? No, no. Manera mi a menshoná nos ta hasi e genitalia di hòmber, esei ta bèrdat, pero e parti kanal di orina di rion, por ehèmpel piedra di rion, ta kòm for den muhé tambe. E tur problema den blas. Tambe ta algu ku muhernan tin. Dus esei nan ta e motibunan ku nan tambe ta binse ku nos. Ta bèrdat si ku mayoria pashènt di nos ta hende hòmber, pero mas di 30% ta muhé. Ya. I bo por konta mi mas o ménos kiko ta e motibunan ku mas boso ta enkontrá akinan ku pashèntnan ta bin bati na porta serka boso? Klaro. Piedra. Doló di piedra ta un di e motibonan mas grandi ki na Aruba ta masha komun mes. Kanser di prostat i problema di oriná dor di e prostat ku ta krese. Esei ta e tres mas komunnan. Pero ya, nos ta trata hopi otro kosnan tambe, no? Pero esei ta e mas komun. I e edat di pashèntnan, boso ta ripará ku tin un sierto edat ku ta yega mas a boso òf esaki ta varia? E ta varia depende di ki problema bo tin, no? Nos ta bisa por ehempel e di prostat mas tanto no ta banda di 60 pa 70 aña, pero di piedra si ta varia completo. Nos tin hende hopi yong, hende di mas tanto hende yong tambe ta problema di piedra, entonces e ta varia hopi. Tin un manera ku un pashènt por prevení pa yega serka boso? So hopi biaha nos ta papia di prevenshon, pero den e kaso di urologia esaki ta e kaso tambe? Prevenshon ta depende di ki problemanan nos ta papiando di djele, por ehèmpel kanser di prostat. Hopi biaha ta den famia, si ta den famia bo tin ku keda kontrolá bo sanger for di kuarenta aña kaba, un bes pa aña por lo ménos, pa nos por sa pa si pa nos por detekt'é na tempu i por salba un hende su bida na tempu. Piedra por ehèmpel un di mas komun, e motibu mas komun ta ku hende no ta bebe sufisiente awa. Mester bebe hopi awa pa prevení pa produsí piedra. Den mundu di piedra i eigentlik den kanser tambe, tambe nos sa ku hendenan ku ta kome ménos proteina animal, e veganonan òf vegetarianonan, nan tin ménos chèns di haña forma piedra i haña kanser. Dus esei tambe ta algu ku lo bo por hasi. Por último, si nos bai dies aña bèk atras, ki avansenan na Aruba nos tin pa lokual ta e spesialismo di urologia? Den e último kuantu dies añanan ta bin basta kambio. E aparato di echografia nos a modernisá, ta nobo. Nos tin un aparato ku un scope mas moderno mes ku nos por wak den e blas. Ku awor aki nos tin un pantaya ku nos por wak tambe den djele. E hospital a bai over na EPD, dus esei ta avansenan grandi ku nos tin e ultimo tempu. Resien nos a haña un aparato di laser pa kibra piedra, pa trata piedra. Esei a e ta nobo nobo, esei tambe ta avanse grandi ku nos tin aki na Aruba. Pa kabi konta nos pa lokual ta teknologia, pero e tim mes. Ki bo por konta nos di esaki? Si, e team tambe a krese. Ora mi a bin kinan nos tabata dos urologia, awor nos ta tres, ku tres sekretaria i algu ku ta nobo ku a hasi un kambio masha grandi mes ku a mehorá e poliklinik hopi ta un enfermera di urologia kinan na poliklinik. Pues bo por bisa ku e servisio pa e pashènt tambe awor aki a bira mihó? Absolutamente, kos ta drechando si. Pa kabitende di Dòkter Leon akinan na Poliorologia, prevenshon di hopi kos no ta posibel, pero si bo biba un bida saludabel, bebe sufisiente awa, hopi kos por wòrdu prevení i ta na tempu serka bo dòkter di kas.